Wanem nao yu save mekem long haos? Kipim evri samting i klin. Klinim ol sefes mo evri samting yu tajem oltaem wetem sop o blij. Kukum ol helti kakae we i gat plante vegetables blong mekem bodi hemi strong mo hemi stap helti oltaem. Bildim wan smol ples blong stap wasem han. Taem i gat wan konfem kes long Vanuatu, yu save stap sef sapos yu katemdaon visit blong yu i go long maket o stoa, mo helpem ol famili memba we oli olfala o olgeta we oli gat ol medikal kondisen blong stap long haos. Wanem nao mi sud mekem sapos wan i sik? Helpem olgeta blong oli rikava mo semtaem kipim famili mo ol neiba blong yu oli stap sef. Aesoletem sikman long advaes blong Ministri blong Helt. Sikman i no sud lego haos o fasiliti, mo ol man we oli no stap wetem yu, oli no sud kam long haos blong visitim sikman. Limitim sikman blong no mas gat kontak wetem ol memba blong famili. Sikman i sud gat wan plet, kap, spun mo fok blong hem wan nomo, mo yusum wan sepret toelet sapos hemi posibol, o wasem gud toelet afta we sikman i yusum. I mas gat wan o tu memba blong famili nomo i stap lukaotem sikman. Mo mekem sua ol narafala memba blong famili blong wasem gud han oltaem. Sapos wan hemi sik tumas? Sapos yu gat fiva, kof, mo no save pulum gud win, go long wan medikal senta klosap long yu. No mas go klosap long narafala man blong stopem spred blong vaeras. Sapos yu save, kolem helt fasiliti bifo yu go blong letem olgeta oli pripea.